Your Excellency, on behalf of wazee wote abagetutu no bachagete municipality abokare bakara tunywera mbonga barayitware na intubono twatware umugaka Wilson Nyakundi korukitutu north akwane kwa niaba y'abagaka bandi beri tongo lya Gusii. Biamano mugabano ito biamano David Governor na protocol observed biamano nche asamarieta nkoro Wilson Nyakundi abuga korwali mu abogonko ali etokoro kaisecha enda mwamu ere asabanto asengencho omugabana agenda akarora president na kiekyo bombochi bwachire babekire nyonka ngatangana osarelio omugabana eraini ta konyara naende onye tari simba anga momoima tare konyora kura inga yare korusia omwana oyo itokoro kunga momoima amanya goteba nga simba ngonye toko minyorere kwende ngantwa itete ngabi ngagonko goita aite simba akamanya goteba iga omosacha omonene njenkagete akamanya goteba nga ngonye taribo igonko rusia rongi ntare busa bono nche igonko goteba iga onyo korusia ba minto tomuchangere chibese agende nyagitari nandi ta nyagitari ende matare ekiagero onyo rwarete ta korwariwa simba ogabana yeito orina kobwati sikura gakyo morama abere kera rwarire achangere chibese agende to motiga abantu baito bakisi count tigato chamo tokore miremamo tobwatisie gabana akore gas takonya komochongeria nama ete kiagokora akiri umugaka chinkobi abagusimba atebete nga tobeke kebera tobeko mokeira kebe mabega ne kebera gwakoreki kwebekeire